In ding zong in ah, ya, U Tunte, ya, ute pawlkhat tawh na kikum ung in ah, in thungen di zong mate, in kei bel siam, thungen khong siam lo in ah, tua ciang a nung a ma zong kha vei ciang khen thei lo, tua ciang ka ngen nop zong tam zel in, bang ngen ding, bang ngen lo ding cih zong kha vei ciang khen thei pakpak kei in ah, ahi hang in ah bang, U Tun kiang a zan bang, koi dan a na kingen ko hiam cih leh, aw, teci panna mate tawmcik khat in tua leh hathotna tomno ci in ah, in tua zawh ciang ka ngaihsut ciang nung lam khat vei hi khuasung, group sung ah mate, group sung ah hi sangvai, 2002 tun sangkhak sung ci ne, in 2002 om zenzen le mate, in tua bang kei bang ka lungsim sung khat ah, a kah nuam om le hi lam ah, a kah nuam om le tua dan ngen theihna khat khong om le zong ci in ah lai at di dan a kithawi thapai in ah, a yang at lo in ah Pasian deihna om hi vak in ah tuni zong tua teng ding a ka ngen sa ban uh ah tawmcik khat hong ngen nuam ing. Tuna kei ka omna, tu laitak kei ka omna pen Baguio ma, Baguio hi in ah, Philippine, Baguio, Philippine ma, in ah tu laitak kei Pasian thupha tawh nung March kha sung in ah Pasian in ah MA gualzawhpih ci mai ne. In ah tua ciang tu laitak M.Div a zom laitak in ah ka zawh nading in subject khat in sam lai maw, tua pen a sawt lo a online tawh second trimester ki kungsiah lam bel thu ngen tu laitak thu ka nget laitak in ah, in tua ciang hi MTh hi tak hi APTS tu dak hi kahna ma, in MTh bang a zom nuam hi zenzen leng, ministry experience kum nih mate, tua khat kisam in ah tua ngentehna lai ka zo hi leng tua zong thu ngen lai, thu ka nget laitak ci mai ne. In ah tua kum nih ministry experience lak kawm le bang khong sem di ka hiam, koi teng tung di ka hiam cih zong thu ka nget laitak hi ci ne. In ah tua ciang ding a kong cih bang mah in ah tu laitak Kawlgam ah sangkhak sung hi in ah tua ciang a sawt lo a tan 10 khawng result kithei dih ciang ngentehna in ah hi lam khawng a lunggulhte a ding mate. In ah Lai Siangtho sang, Lai Siangtho sang bek hi lo in ah hi kumpi sangte, hi university te ahi zong kah nuamte zong mate kingah. In ah kei ka lehlana ciang ahih leh in hi Kawlgam a border hoih khat a i kah na tang tawh themcik khat behlap leng pen hi Philippine ah pilna, amau i sin pilna uh amau tawh kibang a, a kikah thei ding cih khat hi in ah. Tua ciang hi Lai Siangtho sang bang hi leh kei ka pawlkhat ka dawp pawlkhat ci mai ne. In ah pawlkhatte leh hi work scholar ci in ah amau nasep kawm khawng a, sorry, nasep kawm khawng a in sang kah in ah, sum tampi bei nawn lo cih khawng zong mate. Tua dan om in ah, in tua dante hi Lai Siangtho sang bang hi leh tua dan pawlkhat om. Tua ciang a hiang sang hoih pawlkhat bel sum bel themcik khat piak kul veve ci mai ne. In tua ciang hi university ahi zong tan 9 tan 10, ei Kawlgam pan tan 9 tan 10 kah hi lem lo ahi zong in ah, border koih veve sang ci in ah, ngamdang ah hi experience a nei nuamte mate, in tua ding zong hi teng Philippine pen a hoih mahmah. I pilna zong, pilna lam ah hi Philippine bel sum le pai bel zon theihna ding om lo mah, lam khat pan in ah sum ngahna ding mahmah om lo, hi sang pan scholarship ban ia tuamtuam om kei leh hi tak a na sem a sum ngahna ding pen hi sang man zaw a pilna tawh tua khat i leh hi ding mah, tu tak ngen lo pu ka pa om kilo. In tua lo buang pen sum ngahna ding haksa mahmah cih khat hi in ah, sum thalawh kawm a sang kah theihna bel om lo ahi hang Kawlgam teng a cih bang, Kawlgam pan i kah luang hi in ah hi lam ah themcik khat behlap in hi leng pen hi tan 9 tan 10 pan kipan university tua ciang tan, bangci dia hi maban kizom thei ci mai ne. vai tuamtuam tawh hi Covid ngal, ngam vai tawh hi zong a zo thei lo pawlkhat a ding pen hi takah a khuinyi tampi tak om hi cih hi lamah hong pai un. A sawt lo in sang hon kik, a sawt lo in sang hong kik dih ta maw. Tua in passport zong visa khong zong piatana tam lei lo maw. Ngahna haksa lei khol lo tu laitakin hi Philippine ei Kawlngamte a dingin pilna sinna dih a kihong pen hi kik bilbel cih khat tua. Tua teng khawng hi na ding ciang i kikum nop om le la kikum to lai ni na. Tua ciang kei pen kum nih maw hi teng ka tun zawh kum nih. Pasian in ah kum nih hong gualzawhpih in ah in tua cih dan in ah kei a dingin zong bel lam khat pan nong thei uh mah bangin mate in kei a dingin zong hi teng bel haksa veve in ah in hi kawmkal ah hi kum nih sung kawmkal ah in ko le kei le kei tha hi zong hi peuhmah lo khua le tui in ah thu nong ngetpihna om mate. Tua ciangin ah kei bang zah Malay ah pawlkhat sanggamte pawlkhat ahi zong US lam ah pawlkhat ahi zong tai kawikawi huh ngen kawikawi sum lei tawi kawikawi cih dan in ah in hi mun san takah hi APTS ka tun zawh lian pen lam khat pan tuna ka sangkah mah vai bang hi le pen upna tawh ding khia in ah Pasian muang ngiat mah Pasian lo buang lamet di muan di om lo ci mai nei. In ah vai tuamtuam innkuan vai tuamtuam tawh khat vei ciang lungkiatna di bang tam mah. In ah a yang lungkiatna dite pawl bel munmun ah hi tengah hi kei zongin ci nei sang i kah kei zongin na koikoi ah a om hi lel ci mai ni in ah ahi hangin Pasian in hong gualzawhpih ngiat Pasian hang bek in ah le nong thungetpihnate om mate khua le tui in ah sangkahte Lai Siangtho sangkahte a koi ah a munmun tuamtuamte thu nong ngetpihna hang in zong tha hi ciang tun na di tha a kisan zo ci mai nei. Pilna siamna zong haksa sa ngaungau kei bang lai khawng haksa sa ngaungau pawl in ah hi khawng ah bang lai kizangna mun ah kei bang haksa sa ngaungau ing in ah ahi hangin Pasian in hong kin toto Pasian in ah hong zawhpih in Pasian hang bek hi. Tua Pasian hoihna a teci a pang nuam hi a ngei le tua ciang in a sawt lo khat hun la ni in ah Pasian kammal a paito ni na mate in i thulu mitsuat ding Jesu bek tuna i ngen teng zong mah hi pah mate in mitsuat di dang om lo mate sangkah tua ciang hi takah nasem pawlkhat om ding ngamdang tungah ngamdang ah om pian tam i ciang mate in ah ngamdang i tun ciang khat vei ciang a lem lo a lem naw lo hun khawng a lem naw lo hun khawng ci mai di ta in Pasian in ah a deihna zong om hi te hi in cin thu i nget ngaungau dek khawng mah hong deih i tam zong thei khang in ah haksa ngaungau hun khawng a haksa i ci hangin a haksa phadeuh hun zong om thei mate in tua hunte bang hi lo Pasian mah mitsuan a Pasian lo buang Pasian aw nang lo buang in cih dan khat hong tang hong i cih hun om mate in ah tua hi in ah tun Lai Siangtho mun khat sim nuam ing ei in Hebia a lian 12 a neu 1 pan 2, 1, 2 mah, 1 le 2. In tua ahih ciangin hih zah a tam teci pannate in ei hong um ahih ciangin eite in van khempeuh ahi zongin hong bawlsia thei mawhna ahi zongin paikhia in ci. Eite upna a piangsak pa, a kicingsak pa Jesu teltakin en in, i mai-ah a om kitaitehna ah thakiamsak loin kidem ni ci. Tua Topa Jesu in ama mai-ah a koih lungnopna thu hangin zumna ngaihsun loin singlamteh ah a thuak khit ciangin Pasian tokhom ziat lamah a tu hi. Tua ahih ciangin, khat vei hong sim kik ning ei, tua ahih ciangin hih zah a tam teci pannate in ei hong um ahih ciangin eite in van khempeuh ahi zongin, hi takah van khempeuh ahi zongin maw, Hong bawlsia thei mawhna ahi zongin paikhia in ci. Hong bawlsia thei mawhna ahi zongin paikhia in. Eite upna hong piangsakpa, a kicingsakpa Jesu teltakin en in, i mai-ah a om tai kitehna ah thakiamsak loin kidem ni. Hi pen denga mate i cih haksatna tampi tak ka tuak hun ahi zongin ah, bangbang lungkia a sang khawl sawm liang a mate ka om hun, a taktak a pen themcik khatte ci pan nau nei lai ning in ah, hi teng ka tun ka pai ma in ci ne. In ka nau nusiat, i theih kim tek mah bangin ah mate, in ka nau nusiat zawh ciangin ah hi teng ahi bingbung a pai. Tua in ah in Kawlgam hoih lo tawh tua ciang inn lam pan zong kilau thawng ahi cia ci mai ne. In ah khualzin ding cih khat hi in ah. Tua laitak a kei a ding pen tel ding, Malaysia pai ding ahi kei leh Philippines a sangkah ding. Malaysia pai liang pen ka bang le ka sangkahna kizom thei nawn lo ding a lamen lua ka hih ciang a, in zom zo nawn lo ding a haksa ding ci mai ne. I zom zo zong a haksa ding, hun tampi tak lak ding cih dan khat ngaihsun ka hih ciang a, hi lam tung, hi lam tel cih dan khat hi in ah. Tua hun tak ciang lung bang hia, lungkia ngaungau veve maw, kei bang thanem, sihna nungah tua ciang nu le pa tawh kikhen ding in ah ngaihsutna hi teng a bel om ngiat lo maw, hi teng pai dih peuhmah, ngelna om vat lo. In ah nidang pek pan thu ka ngetsa hi hang, hi teng a pai ding, tu le tu, tu na pai ding, ka pai ding vai pen ngelna om vet lo. Hi in ah, ahi zongin ah, Pasian in ah a ngelna sa, Pasian in ah a ngelna sa om maw. Hi in ah, Pasian i gelna tungtawn a, Pasian i ngelna ah, eimau deihna dan hi lo in ah, Pasian gelna dan a kipaipai dan hi zaw maw, Pasian deihna dan a. Hi in ah, hi, okay, ding ai ci, i Lai Siangtho simna mate, in tai kitehna, amau kitaitehna ci in ah, i tun nading, Khristian te in ah i tun nading, i mun ding mate, hi i Khristian nuntakna sungah, themcik khat, hi i Khristian nuntakna sungah, hi ei, i taina, tai kitehna mate, en, penglam ka, i vekin en ni hang in ah, nuntakna pen tai kitehna hi ci mate. Tua tai kitehna hi i Khristian nuntakna sungah, i tai kitehna sungah, ei pen pawlkhat pen, pawlkhatte cin ei tun kum 80, kum 90 bang, i tai kung pen kum 80, kum 90 ci mai ne. Pawlkhatte kum 20 a, amau a kawl uh zo ta, amau i a pantai uh tung ta. Pawlkhatte ciangah tun ei bang hi le pen, i goal i paina ding paipai lai mate. I goal i tun ding paipai. Tua pen i Khristian nuntakna pen tua tai kitehna tawh, teng a i ci, penglam ka sung a dan a, i Khristian nuntakna khempeuh, i nuntakna khempeuh pen tai kitehna dan a, ei pen a taitai mate. Tua hi in ah, okay, hi taka tua ahih ciangin, hi zah taka tampi, tua ahih ciangin ci mate, hi mun san taka, tua ahih ciangin cih tawh lai kipan ahi ciang, a mai a teng thupi vai tak, thupi tampi tak om cih khatna maw. In ah tua ahih ciangin cih, a bang, a tua le 11 hi Hebia 11 a bang teng ong ngen hiam? En suk lang. Amah bang teng ngensa om hiam cih leh, hih Abraham pa kipan mate, Isaac, Jacob, hih Israel mite, amau i a pa pute uh mate, a pute uh sawn, a pu sawn, pu sawn uh a kipan in ah, hih Mosi ahi zongin, hih thukhente ahi zongin mate, amau i nuntak, hih teng khempeuh i, a pute khempeuh a mate, hih, bangci a, Abraham, Isaac, Jacob cihte, amau teng khempeuh en suk dih hi ci leng, amaute in a upna tungtawn un a mate, a a upna tungtawn in ah gupna ngah uh. Ahi zongin ah in amaute in ah Kanaan gam amaute tung lo in ah, tua hi takah in tua ahih manin ci mate, tua ahih ciangin hih zah a tampi tecite hih ding a i cih Abraham te, Isaac, Jacob te, Mosi te ahi zong hih teng pen en kimu thei, hih tecite en kimu thei mate. Tua hi ciangin ei Khristian te in ah, ahi zongin ah hih takah hih Hebia lai-at pan ah Jew mite tungah ahi zongin ah mate, Jews thu um mite tungah ahi zongin ah a laikhak pen bang hiam cih leh, aw, no i muh theih ding pen, i muh theih ding Abraham te, Isaac te om mate, tua dan tua dante amaute i upna, amau i a upna tungtawnin pen amaute in gupna ahi zong amau mu, Kanaan gam mu kha lo mate. Ahi zong eite in ah, note in ah, Jew mite in ah ahi zongin ah tun ei a ding bang hi leh, aw, ei Khristian te thu um mite in ah i pantai i tun nadingin ah mate, i pantai i tun nadingin ah a khatna penpen, a dihkah penpen Jesu a teltakin i et ding mate, Jesu teltakin i et ding, Jesu mitsuat den ding mate, tua ci-in ah kimu thei mah. Tua ciang zah a nuai-ah tua hi leh hih Jesu ahi i pantai a i tun nading pen bang teng hih ding hi hiam? Zah a nuai-ah en suk lai leng. Van khempeuh ahi zongin ci mate, van, eite in ah vante, van ngikte mate, vante lakhia ding ci mate, paikhia ding. Tua in ah, okay, hih takah tua hi leh bang van teng hi ding hiam? Matthew, Mate mate, Mate a lian 11, a neu 28na sungah van ngik pua a gim mite aw mate, ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ding ci. Hih tu laitak bang hi leh zong mate, ei i van ngik pen, aw, i ngam ahi zongin ah mate, aw, tu laitak in ah i khua panin mi bang tai ziahziah ci ni. I van ngik mate, hih i lampi, i bang hia, i upna, i Khristian nuntakna lampi pen hih i bang hia, i vante in ah mate, hih bang vante in ah van a tuamtuam, i van teng kibang lo ding, i van puak teng kibang lo ding ci ni. Mi kim in ah, aw, company ah nasemte in company te tawh kisai van ngik, sangkahte in ah van ngik, eimau van ngik tek ci mai ni. In ah kupai nasemte in zong van ngik, i van ngikte pen tuate in ah khavei ciang i lampi hong nawngkaisak thei mate. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bang hiam, bang ngen hiam cih leh, van ngik pua a gim mite mate, ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia nuam, hong pia ding hi ci. Tua tawldamna eite hong pia nuam ngiat pen tua Jesu. Tua amah tawh mangkhawm ding a hong bang hiam, hong deih ngiat pen tua Jesu hi. Tua ciang a nuai-ah en suk dih ci leng, hong bawlsia thei mawhnate ci mate. Hih takah mawhna i cih ciangin zong en i muhna, ei i ngaihsutna koi dan mawhna a tuam tek om ni ci vai ni. In ei ne pe takah koi dan in ah mawhna i ngaihsun hiam, tua bel ngen nawn kei ni in ah. Bangbang mawhna, mawhna ahi zongin ah mate, hih mawhnate in ah khat veivei zong mawhna dan a i tuat khak loh zong mawhna tampi tak na om mah. In ah khat vei ciang, aw, hih bel mawhna hi, hih kei vang ei i cih tampi tak pen mawhna zong na hi kha thei. Tua ciang khat vei ciang hih pen en thu, hih pa mawh ei, hih nu mawh ei cih khat mi khawng i bang hia, i ngen theih tua dan, aw, hih pen mawhna hi, a lian mahmah hi cih khawng zong Pasian in ah a maisak zawh loh na om tuan lo mah. In ah tua in ah hih takah i theih dingah hih mawhna hi, i bang hia, i Khristian nuntakna ah lam hong pialsak thei mate, hong nawngkaisak thei. Ahih kei leh hih bang ci dih a, In Pasian tawh i kizopna, i Khristian nuntakna zong mate, pongman a Pasian tawh i kizopnate pen pialsak lo ding. Tu-in ah Khristian nuntakna cih ciangin ah zong thu i nget kul ding, tua ciang Pasian tawh i kizop den ding hi mai nei mate. Christian cih ciang Pasian tate, Pasian tawh kizomte, Khrist tawh a kizomte ci mai in. Pasian tawh a kizom dite in ah, gentehna in ah Pasian tawh kizom kei leng pen hih Christian nuntakna pen i pantai, i tun nading tung nawn lo ding mate. In ah, tua ciang i thungetnate, i thungetna in ah Pasian tawh i kizopna mate, amah i phatna pen Pasian tawh i kizopna, tuate i tawh i kitat zenzen leh, gentehna in ah hih Pasian tawh i kizopna om nawn kei hen ah leh hih pen bang ai a, i thanemna hi in ah Pasian tawh i bang ai a, i pantai hong tungsak lo ding nate zong na hi a. Tua ciang hi in ah hih bang hun ciang hi in ah zong i thanem, khatvei ciang a tuamtuam hangin mate, hih i innkuan vai ahi zongin ah vai tuamtuam, nasepna lemlohna hang ahi zongin ah, ko pawl bang hi leh sangkah in ah assignment vai ahi zongin ah, tua ciang in pawlkhatte ading in ah visa vai ahi zongin ah, tua ciang tu laitak in ah Malay lam ahi leh kimatna vai a tuamtuam vai tampi tak om mate. In ah tuate in ah i tha i kiamsak loh ding mah in, in tua ei teng zong mate, hi takah live panin ah ahi zongin ah, hi takah Zoom panin ah ahi zongin ah, in i kim i pam ah zong thu um lo mite zong tawh tampi tak zong i sep khop hun zong om ding, nasep khopna ahi zongin ah sangkah khopna, tua dan zong tampi tak om ding mah. In tua bang ciang khatvei ciang, aw hih thu um lote khong gamtat hoih zaw e, ahi zongin ah amau khong hau zaw e, lem zaw, Pasian in thupha pia zaw lo maw cih khat zong khatvei ciang kingaihsun thei mai tak ding mate. In tua ciang ei Christian i nun i hihna tawh khatvei ciang i thanem hun nangawn zong om phial ding mah. In Christian hihna tawh i thanem hun zong om thei ding mah. Ahi zongin ah Pasian mah en tinten in ah, in i maban ahi, i pantai ahi Jesu mah teltakin ah en in ah i pai ding hi ding hi. Tua ding zong tha kipia nuam hang. In tua in ah, in Rom, Roma a lian, Roma na khol dih ko. Rom a lian 9, Roma a lian 9, a neu 29na sungah i Christian nuntakna tawh kisai in ah i Lai Siangtho sungah tampi tak kimu thei mah. In tua Pasian, hi takah hong sim nuam ing ei. Pasian Tapa, Rom a lian 8, a neu 29. Pasian Tapa in unau tampite lakah a upa bel a suah nadingin Pasian in nidang lai-a a theihkholh mite a Tapa lim tawh kibanga a suahsak nadingin nidang lai-in a ciamteh khol hi ci. Ei Pasian tate mate, Pasian tate in ah, Kawlte cih dan ah, ရှိမစွာကတည်းက ci mate. I pian ma, mihing i hih ma pek, ma lai pek in ah Pasian in ah eite hong teelkholhsa bek tham lo in ah hih Lai Siangtho, Roma Lai Siangtho sungah en le hang, Tapa lim tawh kibang ding ci mate. Tapa lim tawh kibanga suahsak nading ci. Ei Christian nuntaknate pen mate, in denga, denga i cih Jesu en a mate, Jesu tawh kibanga mate, Pasian tawh kibanga, i nuntakna pen Pasian tawh a kiban, i kiban nading mate, Jesu lim le mel i sut nading, Pasian in amah hong bawlna a hang pen amah lim le mel bawl a, hong bawl mate. In tua bek tham lo in ah, Korintu nihna a lian 3 a neu 18na zong mate, Pasian mel sun semsem ding, i gamtatnate tawh mate, Pasian i gamtatnate in ah Pasian sun ding. Tua ciang i gamtatnate tawh Pasian lim le mel lak ding in ah Pasian minthanna ahi ding mate. Tua ciang in ah in Korintu nihna a lian 3 a neu 2na mah ah en dih hi le hang. Eite pen Pasian, mite i muh theih ding laimal golpite banga mate, Pasian in ah, mite in ah ei hong et ciangin ah Pasian a muh nading mate, eite hong et ciangin ah, bang hang cih leh eite in Pasian in amah tawh kibang a hong bawlte ahi zongin ah Pasian tawh, Pasian tawh a kibangte mate, Pasian tawh a kibang lim le mel sung a hong bawlte ahi manin ah, eite mite in hong et ciangin ah mite in ah Pasian a muh nading mate. In i nasepna peuh ah, i sangkahna peuh ah mate, in i mawtaw hawlna ah ahi zongin ah, ahi kei leh i haksat hun in ahi zongin ah, koi danin ding a i cih, i haksat ngeungeu, i thasiat ngeungeu hun ciangin ah, koi teng i tung hiam? Gentehna in ah Pasian kiang a zuante ahi hiam, ahi kei leh hih leitung nate sung tawh a kihehdemte i hi tam mate. In ah tua in ah Pasian lim mel i sutna le i sut lohna hong kilangsak ding. Tua in ah hih Lai Siangtho munte sungah i et ciangin ah i goal i tun theih nadingin ah Pasian tawh kibanna mate, tua kisam, Pasian tawh i kiban ding, Pasian nuntakna bang, reflection mate, Pasian pen eite tungtawn ah a zong pian hat kik ding mate. In ah Christian, hih Christian nuntakna tawh kisai in ah, i bang a siapite in ci mai ne, siapite in ah, siapite in bangci danin ah ngen hiam cih leh, hih Pasian tawh kibanna i cih pen mate, hih Jesu tawh kibanna i cih pen mate, Pasian lim le mel suna, Pasian tawh, Pasian deihna banga zuihna mate. Tua ciang bang a, tua ciangin ah hih Christian, Jesu tawh kibang ding, Khrist tawh kibang ding, bang ci dia, kibang ding ka cih ciang Khrist banga, bang a, Jesu Khrist tawh kibanga nuntakna ahi zongin ah, tua pen Pasian in ah i pian ma pekin ah ei hong teelna, i nuntakna ngiat hi ci-in ah, John Stott in mate, John Stott thei ni in ah tua in ah aman na ngen maw. Tua ciang hih Christian nuntakna a thupit mahmahna le hih Jesu nuntak banga, Jesu banga i nuntak ding a thupit mahmahna khat pen a thei lo om kei ni in ah, Mahatma Gandhi mate, in Gandhi in ah bang ci hiam cih leh, Gandhi thu zong a thei lo om lo phial ding mate, i neu lai a pan a i theihsa, amah pen Christian pakta mahmah in ah, Christian te, amah bang Christian a suak dektak ci a kingen phial mate. Amah in ah bang ci hiam cih leh, Christian te Jesu bangin ah, Khrist, Jesu bangin ah nungta zenzen le maw. Christian te Jesu bangin ah nuntakna bangin ah nungta zenzen hi leh, hih India ngam pen zing ciang mah in Christian ngam suak ding hi, na ci ngei dan hi. Tua in ah cih bangmah i nuntaknate sungah mate, hih Jesu lim le mel lak ding, Jesu a kawk ngiat ding, i et pen Jesu ahi ngiat ding in ah, tua pen Christian nuntakna maw. Tua hi in ah, tua ciang Paul, a dang khat in ah, C.S. Lewis a ci in ah, bang na ci hiam cih leh, okay, pawlpi ahi kei leh, a ten daw mate, pawlpi ahi kei leh thu um mite, thu um mite ci mai ne. Pawlpi ahi kei leh hih thu um mite a pianna pen hih bang a, mite, pawl, mite Christian a suaksak ding ciang bek hi lo in ah, Jesu, amaute mihingte pen bang ci dia, Jesu tawh a kibang a nuntakna a nungta ding a, mate, tua zah dong Jesu tawh nuntakna a kibang ding a i bawl ding mate. Ei Christian te in ah sam, i pawlpi ah mi sam bek ahi kei leh tua dan bek hi nawn lo in ah, amaute Pasian Jesu tawh a kibang ding a, eite in ah hatthot ahi zongin ah tua dan i hih ngiat ding maw. In tua dan in na ngen maw. Tua in Christian nuntakna hih pen a thupi penpen le i goalpi pen zong hi. Tua in ah Jesu i et ngiat ding maw. Jesu en leng lamkhial cih dan om ngei lo ding. In ah tua ciang ei Jesu i et leng pen ding a i cih bangin ah i nuntakna ah Jesu mit, Jesu hong kilang kik ding. Mite in ah, bang a leh, Sadhu Sundar Singh maw. In ah amah pen, ka telkhial ahi kei leh amah hi in ah, mi in ah, Jesu, mi in a muh ciang a Pasian a it luatna le Pasian a ding a kipiakkhiatna luatna hang a, mi in ah, hih pa pen Jesu, Jesu ahi zong a tua dan a bang le name piang ci di ta, nickname kipia ci mai ne. Ina in, okay, tua hi le thu um lo mite tawh i kithuah ciang ahi zong ina, ya, thu um mite tawh ahi zong i sepna i bawlna thu um mite lakah ahi zong ina, i thu um mite tuaktuak lakah ahi zong mi na koi bangin ong mu tam mate. Inte nana kei bang hi le, oh, Jesu, amau nuntakna sungah hau ki ahi zong, hau ahi zong na, ama nuntakna a sang kahkah hang, ama nuntakna en leng Pasian vai kei ahi zong. Ei, Nyin Hau pen Pasian vai ta kei ahi zong te. Ya, Sia Khual te a nuntakna sungah mate, Pasian vai ngiat tua dan a ong kimuh ding mate. Pasian eite ong ki-et ciangin ah Jesu a kimuh ngiat ding. Tua pen Khristian nuntakna hi a, i et ngiat ding pen Jesu zong hi. In a tawpna lamah ci mai ni ina, in limsuaite mate, limsuaite ina upama na ngen leng, tuna numei ahi zong na, pasal ahi zong, limsuaite na a mai uh ah koih ina, mihing khat pen a mai uh ah koih le pen, ngentehna na ken, ya, kei pen limsuai siam ding ina, ya, U Tunte ahi zong, ya, Sia Khualte ahi zong na, ka mai ah koih ding. Tua tawh kisai in ken suai leng pen amaute ngei a man hong suak di ta om de. A zenzen ina, bang ci dia, biakinn lim khat i mai ah koih pen leng pen, tua i suai pen a lim pen biakinn lim hong hi ding. I mai ah Jesu en ina, Jesu i koih leng pen ei i lim pen Jesu lim hong hi ding ina, i nuntakna pen Jesu a bang, Jesu tawh a kibang, Jesu deihna bangah a nungta nuntakna hong hi ding. Tua hi leh ngentehna mite na, i koi, a tawpna penpen a ci mai nei, koi ah i om zongin tun, ko bang le sangkah lai ci nei, pawlkhat sangkah lai, tua ciang pawlkhat pen, ya, ngam tuamtuam ah, ngam koi teng ah cih zong thei tuan kha ngei mate. Ina i omna tek ah US ah, Kawlngam ah i om zongin, US ah i om zongin, Malaysia ah, a tawpna koi koi ah i om zongin, thong sungah i om zongin, koi koi ah, koi koi ah i om zongin ci mai nei. I omna ah i et ding pen Jesu hi ngiat sak ding hi hang. Amen. Tua ina eite hong kimuh ciang ina, eite tung pan a pusuak khia i kampaute pen Jesu kammal, i gamtatte pen Jesu ahi ngiat ding mate, Jesu deihna, Jesu pen, bang ci dia, reflect, Jesu pen, Jesu mite na eite hong et ciang Jesu a mu ngiat ding ina, tua ding ina tha kithawn, tha kipia nuam hang ei. In tua ahih man ina khat vei ciang, hi, tu laitak bang hi leh ngamvai tawh, a tuamtuam tawh i et ding tampi tak om mate. I lungkiat ciang zong i et ding, hi in tha hong pia zaw ding, ahi zong ina, hi tua dan tua dan in hih leng, aw, lem zaw ding hi lo maw, ahi zong ina, sumvai paivai ah, aw, tua dan in hih zaw leng kei lem zaw ning ei, tua dan bel hoih zaw cih dan zong tampi tak i ngaihsut zong om ding mah. In, hi mah ta leh a tawpna ah i et ding pen Jesu hi a, tua Jesu na i lampi man ah, i pantai, i goal ahi, Pasian tawh, tua Pasian tawh i nuntakna sungah, i nuntakna ding a i ci, i tai kitehna sungah, tua Jesu in lam hong hilh ding a, tua Jesu pen i goal hi ding a, lampial lo dingin tua Jesu mah in hong kem ding hi cih, hi teng kihanthawn nuam hang ei. Ina. Ok. Tua hi leh a tawpna lam mahmah koi dan hi dia, Sia Khuang. Nang i a tawpna ding thungetna maw, i khua i tui a ding ahi zongin ah nong phawksak theih bangbang in ah thungetna hong nei to suak le cin hi lo dia maw? Ok, tua le